Ngitung pendapatan ah. Apa mau? Banyak juga. Lumayan, ada gopek, ada goceng, ada 2000. Gua rapihin dulu ah. Dapat seban. Oh iya, tadi aki-aki nih ngasih. Genit banget, udah tua-tua masih main mata. Sebel deh. Tadi ibu-ibu ngasih, alhamdulillah dapat goceng. Ma, yang goceng ini dari mana tadi ya? Oh, dari Purhansip. Lumayan. Besok-besok gua datengin lagi ah. Lumayan dapat goceng juga. Aduh, pakai pengen pipis lagi. Di mana ya? Ah, pipis dulu ah. Duitnya taruh aja. Ih, kalau di sini serem nggak ya? Ada buayanya nggak ya? Aku takut digarot. Kepleset. Aduh, nggak ada jamban lagi. Kalau gua nongkrong, ada orang nggak ya? Ada sialan, dikira gua cewek murahan kali ya. Hitung duit lagi ah. Yang ini goceng. Dari mana tadi ya? Oh, dari warung ibu-ibu. Lumayan. Taruh dulu ah. Aduh, rogaman. Ini tadi dari si ganteng. Ih, pelit banget. Ganteng-ganteng ngasih kopean. Ampun gua. Pakai ada cepeannya lagi. Zaman gini masih ngasih cepet aja. Kalau cepet merah, gua doyan. Nah, ini logam. Alhamdulillah dapat segini juga. Gua syukurin aja. Dapat berapa ya? Gua hitung dulu ah. 10, 15, 20, 24, tambah ini 2000, tambah 700, jadinya alhamdulillah dapat 26.700 rupiah. Itu baru jalan 5 kilometer, apalagi apa sore bisa kaya gua. Ih, pengen pipis mulu deh. Begini. Masa dulu mendingan. Pelangi aku bertanya, benarkah orang berkata ini pertanda bidadari sedang mandi di kali? Bidadari, pelangi-pelangi, alangkah indahmu. Buset, lagu bocah gua nyanyiin. Hah, bener-bener dah. Nah, begini kan enak dilihatnya. Nggak ada sampah pada kanyut. Waduh, siapa itu? Jangan-jangan putri kayangan nih. Gimana selendangnya ya? Gua mau colong. Biarin. Gimana dia naroknya? Wah, putri kok begitu? Mana jangkung? Mana kuru lagi? Wah, kagak salah lagi nih mani. Bencong nih, manusia dua dimensi. Biarin lo, gua kerjain biar nyaho. Gua kerjain ini banci. Ayo, lagi ngapain lu? Jalan, jalan. Lu. Lu ngintip gua lu ya? Apaan gua ngintip? Ah, lah. Pak Sude deh gua ngintipin lu. Kagetin gua aja lu, Bang. Untung udah kelar. Lu lagi ngapain di kebun gua? Lagi pipis. Lagi pipis. Wah, jangan-jangan lu ya yang kencing sembarangan. No pun pisang gua sampai mati. Enak aja lu, Bang. Lu pikir kencing gua beracun? Oh no, buktinya pun pisang gua mati. Lu kali yang pipis di situ. Enak aja. Bukan, Bang. Abang sendiri ngapain di sini? Nah, ini mah kebun gua. Lah gua habis ngore dono. Oh. Lu sendiri dari mana? Jalan-jalan aja, Bang. Mampir aja kemari. Mampir? Iya. Ngaup lu di sini? Iya. Buset. Iya. Nah, itu kotak amal siapa ada di sini? Sembarangan lu, Bang. Ini gitar gua loh. Gitar lu? Iya, Bang. Oh, ini gitar lu? Iya, Bang. Ini gitar gue. Bagaimana maininnya? Bisa, Bang. Coba gue pengen denger. Iya, enak juga ya. Lah iya, ini ada bunyinya. Ya ada lah. Kalau nggak ada, gua nggak dapet duit, Bang. Bener-bener lu ya. Unik juga musik lu. Iya, Bang. Udah lu duduk dulu dah, gua mau tanggap. Kalau mau nanggap, bayar dulu, Bang. Tenang, masalah duitnya gua banyak. Gua kasih lu ntar 3.000. Iya, Bang. Dulu ya, Tante, ya, mau nyari sarap duduk. Tante, tante, emang gua kawin sama om lu? Emang lu punya nama? Punya loh. Nah, kan enak begini duduk nih. Pakai punya nama? Ya punya lah. Siapa nama lu? Ntar kalau nggak ada namanya, orang memanggil apa? Iya, siapa nama lu? Gigi Petricia Gemesin. Ah, Gigi kali, Jember kali namanya. Petricia aja, Bang. Oh, kalau mau Petricia. manggil, iya. Waduh, itu nama ribet amat sih nama lu. Kalau gua mah yang gua bikinin nama lu, ya kuat bikin nama lu ciplukan. Ah, si abang mah. Yang bener aja, Bang. Ini nama lu Zizi apa Gigi? Sampai ribet gua nyebutnya. Ih, Gigi mah Jember. Ini nama lu siapa? Kalau abang kerepotan, panggil Petricia. Petricia. Ribet amat sih nama lu. Iya, Bang. Cakep kan nama gue, Bang? Cakep sih cakep, nggak sesuai. Nggak sesuai bagaimana maksud lu, Bang? Ya kagak sesuai nama lu. Nggak pakai ke barat-baratan. Ya itu udah bagus, Bang. Bagus di mana kayak sih? Gitu. Tadi apalagi tuh ujungnya namanya? Gua lupa tuh. Yang mana, Bang? Ujungnya. Ih, gemesin. Gemesin? Apa yang mau digemesin? Yang begini nih. Yah, orang juga boro-boro mau gemesin, yang ada gak kali yang pengen dipacul. Biar orang lihatnya gemes gitu, Bang. Hah? Boro-boro ngeliat. Yah, kalau gua kata ya begitu. Ntar. Ah, si abang. Ah, lu yang genit. Jadi nama lu Gigi Patricia Gemesin. Gemesin. Iya. Ini ngomong-ngomong lu tinggal di mana? Ayah di Krukut, Bang. Di Krukut? Di Krukut, Jembatan Biru. Jembatan Biru? Iya. Belah mana rumah si Pelong? Nah, gue tuh di belakang rumah dia, Bang. 300 meter lah. Kok abang kenal sama Bang Pelong? Iya kenal, gue mah emang temen gue sekolah di SMP, di Satas. Cuman dia mah kegendingan mulu di SMP. Terus bangku meja udah dundang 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 dundang. Oh gitu ya, Bang. Dia mah sering diomelin mulu sama guru. Ayah mah emang belum kenal, Bang. Nah, ayah pendatang, Bang. Oh, lu pendatang ya? Pendatang. Emang aslinya lu mana? Kalau ayah Tangerang, Bang. Tangerang. Iya, dulu keluarga pada kumpul, Bang. Iya. Terus pada mencar, misah. Saya pindah ke Krukut aja, Bang. Oh, iya. Ada udah setahun saya di situ, Bang. Betah lu di sana? Alhamdulillah betah, Bang. Oh, iya ya, berkurang. Iya, abang namanya siapa sih, Bang? Lu pengen tahu nama gua? Iya, pengen tahu. Begini, sebenarnya nama gua apa nih? Iya. Nama gua mah namanya sebetulnya mah Mamat. Mamat. Ya, nah di sini orang-orang pada manggil gua itu Mateor. Oh, Bang Mateor. Iya, jadi gua ketelannya tukang ngeloyor kemana aja begitu. Oh, Mateor tukang neor ya, Bang? Lah iya, tukang neor. Iya. Ngomong-ngomong, ini kebun abang semua ya? Lah iya, ini kebun gua semua nih. No, ke sono no. Apalagi di sono no. Di sono ada gubuknya. Luas ya, Bang? Luas, enak ada gubuknya di sana juga. Oh, buat nyantai enak, Bang ya? Woi, bukan main. Begini Tante Patricia. Ih, si abang mah. Jangan pakai tante-tante dong. Kan nama lu Patricia kan? Betul, Patricia aja, Bang. Oh. Jangan pakai tante. Begini. Iya, bukan Bang. Namanya si Mateor, dipanggil nama si Mateor. Iya. Ya, gua mah kalau lagi bete nih, gua ke mall. Mantep, Bang. Lah mantep. Kadang-kadang nih ada dangdut, gua joget. Di Krukut, kedenger-denger. Krukut. Ada dangdut juga. Iya. Dangdut Pelong, RO. Wah, bah. RO apa tuh, Bang? Masa lu udah lama di Krukut masih kagak kenal aja RO. RO itu Rindu Order. Oh, gitu ya, Bang. Lah iya. Jangan-jangan yang gua nonton malam minggu kemarin, Bang. Nonton? Iya. RO gitu yang apa benderanya ada sayap-sayap burungnya gitu, Bang. Lah, kok gua nggak ketemu lu ya? Gua kalau nonton dangdut di depan malu, Bang. Malu ngapa? Gua adanya di samping. Di samping. Pohon jengkol, Bang. Bayanya lu kagak digrogotin anu lu. Rang-rang. Kagak lah, Bang. Oh, di samping. Iya, Bang. Pantesan gua kagak ngeliat lu. Tante Patricia. Ih, abang mah tante-tante. Makanya kalau nonton dangdut mah di depan. Kita joget ngilangin pusing. Oh, gitu ya. Lah iya. Kayak gua nih kalau nonton dangdut, gua mah kagak mau di samping, di belakang, di depan. Iya. Ya. Mantep ya, Bang. Ah, jadi kita kenal, oh artisnya ini, oh pemainnya ini. Ah, gitu-gitu juga walaupun gua nonton di samping, di bawah pun jengkol, tukang sulingnya genit banget, Bang. Tukang suling. Tukang sulingnya genit. Bang Lani kali ya? Ah, gua kagak tahu, Bang. Oh iya, Bang Lani orang Depok. Oh iya kali, Bang. Terus dia begini-begini megang HP, Bang. Kayak minta nomor WA gitu, Bang. Genit amat Lani. Nggak tahu saya, Bang. Mungkin dia tertarik kali, Bang, sama gue. Tertarik apa sih? Ya kan gue cantik, Bang. Buset, cantik. Yah, Lu nggak lihat, Bang, gue seksi. Hah, ntar gue bilangin si Lani tuh. Orang Gitu ya, dua Bang? dimensi pakai didemenin. Ah, si abang begitu pakai dikata dimensi. Jangan pakai marah, Patricia. Kalau gua kata begitu. Enggak, gue mah. Habis bagaimana gue ya? Ya emang lu keadaannya begitu. Iya, si kumis bikin gua gemes aja. Barangan aja lu megang-megang kumis gua. Habis gua gemes, Bang, sama kumis lu, Bang. Gemes sama kumis gua. Iya, Bang. Nah, sekarang begini aja dah lu. Apa, Bang? Lu pergi ke Ragunan. Ngapain, Bang? Lu lus-lus aja tuh kumis macan. Ah, ntar aja di Garut, Bang. Ya paling sempoak lu di Garut sama macan. Coba nih, gua cobain. Tahan dulu, Lihat Bang. gua. Saya copotin dulu, Bang. Lah ini apaan isinya? Itu nanti gua nyari duit, Bang. Ini dalamnya isinya? Duit, Bang, dalamnya. Duit? Iya, Lah, Bang. Kalau penuh segini mah duit lu, bisa jadi jutawan lu. Iya, Bang, bener, Bang. Ini mainnya gimana ini? Tarik-tarik aja, Bang. Begini? Iya, Bang. Nah, itu, Bang. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Bocil-bocil. Sini loh, pada. Pada dari mana lo? Main. Main tadi. Nih, kenalin temen Bang Mateor nih. Oh. Hai. Hai. Nah, ini namanya Tante Patricia. Oh. Ih, abang mah Tante Patricia. Nah. Itu cewek apa cowok? Ya, dua-duanya dah. Itu mah. Rambutnya kocak amat. Ya emang rambutnya dia mah begitu. Cantik. Cantik gimana sih? Duduk dulu situ tuh. Ntar gua suruh nyanyi nih Tante Patricia. Gua bisa, Bang, nyanyi mah. Bisa. Bisa gua nyiptain lagu bisa, Bang. Jadi lu bisa bikin lagu? Ya, bisa lah, Bang. Pakai apa lu bikin Gua lagunya? pakai gitar ini, Bang. Coba, gua pengen tahu kemampuan lo. Tapi ntar lu nyawer lo, Bang. Masalah nyawer lo tenang. Gua pengen tahu kemampuan lo. Iya, pokoknya nyawer aja. Iya, gua sawer ntar. Nih, Bang. Gua buktiin nih, Bang. Coba lu buktiin. Yang enak kalau diri nih, Bang. Pokoknya Iya lu pada dah. joget deh, Bang. Kayak yang enak aja. Lu belum dengerin lagu gua, Bang. Mendingan rakyat lu pada diri aja dah. Ah, mendingan lu buktiin dulu dah. Enak apa kagak? Iya nggak? Iya. Pokoknya enak. Gua buktiin deh. Kalau enak, gua baru berdiri dah. Iya, gua buktiin. Nih lu dengerin ya. Iya, gua dengerin dah. Coba. Tadinya aku ini cantik, banyak yang bilang kayak Zaskia Gotik. Ada geledek menyambar-nyambar, lalu aku jadi begini. Ah, jadi malu. Lah iya, enak lagu lu. Enak kan? Iya nih bocil. Lagu si tante enak nih. Iya. Diri yuk. Asik. Enak kan, Bang? Enak. Mantep kan? Bukan main. Pokoknya ketagihan deh. Ya itu dia. Iya bocah, lu di sini nih. Nih, ada di sini. Pacu gue nih. Gue pindahin nih, gue pengen joget nih. Ah, Joget aja, Bang. Ah, pokoknya asik deh. Jangan begitu jogetnya. Jangan beruntun kayak kereta. Ini mau diputerin lagi nih. Puterin tante, enak nih lagu. Iya tante. Tenang. Ntar diputerin lagi. Iya dah. Dengerin ya. Iya, gue dengerin. Ayo, joget. Tadinya aku ini cantik, banyak yang bilang kayak Saskia Gotik. Ada geledek menyambar-nyambar, lalu aku jadi begini. Ah, jadi malu. Mantep emang lagu lu. Enak kan, Bang? Enak banget dah. Yaudah duduk dulu. Kita butuh tanya dulu nih tantenya. Tante, duduk. Iya, Bang. Emang tuh lagu buatan lo? Iyalah. Ah, hebat. Lah, gua mah kreatif, Bang. Gua mah lagu apa aja bisa. Mantep dah lo. Nah, Apa, Bang? sekarang gini. Lu bisa nggak nyiptain lagu yang ada di gua? Lagu apa dulu nih, Bang? Lagu apa ya? Pacul apa-apa ya? Kalau saya bisa aja, Bang. Nah, kumis. Oh, kumis. Iya, Kecil masalah kumis mah, Bang. bener lo. Iya, Bang. Dengerin aja ntar. Iya. Soal kumis mah kecil, Bang. Coba. Tapi gua perhatiin lu dulu, Bang. Nah, oke deh, Bang. Kita diri, Bang. Ayo. Kita Ayo. nyanyiin lagi, Bang. Ya, Pada diri lagi ayo. Kita diri dulu rakyat lu, Bang. lupa. Ini lagu kumis nih. Gua pengen tahu kemampuan dia lagi. Kumis. Nih, Bang ya. Dengerin tentang kumis. Iya, gua dengerin. Coba nih. Enak, Bang, pokoknya. Bodimu kayak beri prima, membuat aku terpesona. Itu kumismu bikin tak tahan, walau tumbuh agak jarang-jarang. Ih, gemes deh gue. Bener-bener lagu lu, Tante. Enak banget. Jangan lupa lu nyawer, Bang. Gampang masalah nyawer mah. Gua bayar dah. Yang penting tuh lagu puter lagi. Beres, Bang. Gua dengerin lagi ya. Iya, Bang. Mantep dah, bener-bener dah. Gua ini kayak gimana dengerin lagu lu. Ketagihan. Enak kan, Bang? Bodimu kayak beri prima, membuat aku terpesona. Itu kumismu bikin tak tahan, walau tumbuh agak jarang-jarang. Ih, gemes deh gue. Bener lagu lu pasti. Ayo bocil, lu pada duduk lagi dah. Tante duduk lagi ya. Iya, Kita Bang. ngobrol. Iya, Bang. Tenang saweran lo tante. Gua salut. Lagu lu mantep. Enak kan, Bang? Bukan main. Mantep banget dah. Gua Kita gitu loh. suruh nyanyi ini lu bisa. Bisa kan? Suruh nyiptain kumis lu bisa. Bener-bener dah gua. Gua kagak sangka lu. Iya, Bang lah. Kita gitu loh. Tapi jangan lupa, Bang, bagi duit, Bang. Tenang lu mah dah. Ntar kotak lu gua isi-isiin. Izin duit, Bang. Daun bambu sama daun pisang. Kue lu, Bang. Assalamualaikum. Salam. Lah, Ja. Ada apa, Ja? Sini dulu sini. Itu. Apa, Ja? Itu bocah katanya disuruh pada ngaji. Lu pada ngaji? Iya. Wah, iya ini udah sore. Heh. Lu ngaji udah sore ini. Ya. Salam dulu tuh sama ini tuh. Pamitan sama tante ya. Aku pengen Iya. Aku pengen ngaji dulu ya. Ya. Hati-hati ya. Aja salam dulu tuh. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam biar pada pinter ya. Hati-hati. Waalaikumsalam. Gue mah nggak pulang dulu, mau ngobrol sama Bang Kumis. Nah, iya lu. Ngobrol aja dulu dah sama gua Iya, kalau Bang. belum pengen pulang mah lu. Masih betah saya di sini, Bang. Ya, babu dah temenin gua ya. Iya, Bang. Iya, Bang. Lu kan kenal sama Bang Pelong. Iya ngapa? Tolong ajuin apa, Bang? Ajuin apaan? Suruh gua jadi artisnya gitu, Bang. Wah, kagak dah. Kagak dah. Emang kenapa, Gua kagak Bang? sanggup dah. Gua bingung. Kali aja gitu, Bang. Gua kan daripada gua keliling, Bang. Jadi penyanyi dia gitu. Gua bingung ngajuinnya. Bingung bagaimana, Bang? Lu kan orangnya dua dimensi. Ih, dia mah dimensi mulu. Ya gua juga bingung. Beli gue. Gua bagaimana ngajuinnya ya? Gampang, Bang. Tinggal ngomong aja. Ya, gua kagak sanggup dah ngajuinnya. Daripada gua keliling-keliling, Bang. Jalan rono kemari 5 kilo, 10 kilo. Pada meluang gua, Bang. Sekarang begini, Iya, Bang. lu nggak usah jadi penyanyi dah. Begitu ya, Bang. Susah kalau lu jadi penyanyi. Oh, Sekarang lu kerja yang lain aja dah. kerja apa lagi, Bang? Tenang, di gua banyak channel. Oh, ada gitu, Bang. Lah banyak. Banyak. Lu mau gali sumur, ada. Lu mau nebang punan juga ada. Tukang macul ada. Tukang supir bajai ada. Mau becak juga ada. Oh, gitu ya, Bang. Iya. Tapi jangan yang kasar-kasar, Bang. Ntar tangan gue rusak lagi, Bang. Nah, kalau tangan lu nggak mau kasar, lu mau nggak kerja di salon? Salon apa tuh, Bang? Salon yang buat krimbat rambut tuh keramas. Oh, Mau nggak lu? mau, Bang, kalau ada mah. Ya ntar, gua mau hubungin dulu Oh, gitu ya, Bang. sama Sakila. Oh, tempatnya di mana, Bang? Lah, emang lu belum tahu? Lo belum tahu, Bang. Itu di Galur. Oh, Yang ada pelanggan ntar tuh. EH Salon. oh gitu ya, Bang. Wah, kamarnya. Ruangan itu Mantap, Bang. mantap di sini ruangan tamu. Wah, ruangan. Wah, mantep dah. AC-nya ada 7. Mantep, Bang. Oh enggak. Yang karyawannya Iya, Bang. cantik-cantik. Mau deh, Bang, gue. Kalau cakep mah, Bang. Mau? Mau. Ya iya. Cuman di atasnya salon, Hah? di bawahnya apa? Oh gitu ya, Bang. Lah iya, Enak, Bang. enak. Apalagi kalau lu lapar nih. Lu bobok tuh, Iya, terus? anunya tuh, daknya. Iya. Kalau udah bolong nih, lu cari dah tuh galah kek, benang kek. Lu sengget tuh ciki. Lu sengget. Lu mah nggak beres, Bang. Ngajarin gua maling begitu mah, Bang. Iya ya. Ya ya, bercanda gua ya, bercanda. Jangan begitu, Bang. Gua kan Iya. nyari kerjaan, Bang. Iya. Daripada gua keliling-keliling kan, Bang. Kali kenal lu bisa gitu, Bang. Ntar gua ini dulu dah sama Neng Sakilanya. Gua Iya, Bang. omongin, ya. Coba aja deh, Bang. Oh iya. Iya, Bang. Sekarang gini aja dah. Lu bikin surat lamaran dah. Siapa tahu lu diterima. Oh gitu ya, Bang. Kan lu bisa ngarang lagu. Ngarang lagu. Iya. Gila, pakai lagu aja. Oh gitu, Bang. Iya. Siapa tahu diterima lu. Kalau diterima kan lu ntar kerjanya bareng sama Neng Sakila. Oh gitu. Iya. Emang nama bosnya siapa sih, Bang? Nama bosnya? Iya. Kalau nggak salah, Leha, Ibu ya. Oh, Ibu Juleha. Ibu Juleha. Iya, lu bisa nggak ngarang lagu Ibu Juleha? Ntar dulu, Bang. Saya pikirin dulu. Siapa tahu lu diterima. Oh gitu ya, Bang. Iya, tapi kan kerja sama Neng Sakila. Tapi saya pikirin dulu, Bang. Iya. Biar lebih mantep gitu lagunya, Jangan Bang. lama-lama tuh. Enggak, tenang aja, Bang. Bentar ya. Gua pikir-pikirin dulu. Iya. Itu namanya Ibu apa tadi? Ya, inilah Ibu Juleha. Oh, Ibu Juleha. Iya. Tapi bentar ya, Bang. Gua pengen pipis dulu. Ya ilah, ini bener-bener ya. Ya udah cepetan sana lu pipis dulu lu. Bentar ya, Bang. Daripada lu pipis di celana lagi Iya, lu. Bang. Hah, ada-ada aja ya. Ya, ya Bang Mat. Putri Duyung beser mulu. Woi, lu kencing diri apa jongkok? Berdiri lah, Bang. Bener-bener dah putih duyung suaranya. Udah cepetan. Iya, Bang. Udah pipis mah enak kan, Bang, lega. Iya emang. Eh sini. Kita ngobrol terusin. Ayo dong, Bang, kita lanjut. Lah, apaan lu yang gue suruh bikin lagu? Ah, iya ya. Bentar ya, Bang. Iya. Ambil gitaran dulu. Udah ketemu tuh lagu? Udah, Bang. Ya bagus dah kalau udah ketemu mah. Gue pengen denger nih lagunya. Iya, Bang. Dengerin Gimana aja, tuh Bang. karangannya? Tenang aja. Ntar lu dengerin. Iya, gua dengerin dah. Udah kita di sini aja, Bang. Nggak udah Iya. diri, Bang. Ya udah nggak usah dah, kita Capek duduk gua, aja. Bang. Pengen gua, ya udah gua pengen dengerin nih lagu nih. Iya, tenang aja, Bang. Lu dengerin. Walaupun aku ini banci, tetapi aku banyak bisanya. Bunda Juleha yang baik hati, tolonglah aku diterima, please deh. Buset, ya. Bener-bener mantep dah lu. Bisa lu. Mantep Wah, kan, Bang? Iya. Aduh, bener-bener. Puter dah sekali lagi biar diperjelas. Tagihan lu ya, Bang. Iya, enak banget lagu lu. Pokoknya lu hayatin dah, Bang, nih lagu Gua hayatin dah. Puter. Pokoknya lu dengerin lagi. Iya, gua dengerin lagi. Gua, aduh, enak bener-bener lagu. Pokoknya ketagihan sama lagu-lagu gua lu, Bang. Walaupun aku ini banci, tetapi aku banyak bisanya. Bunda Juleha yang baik hati, tolonglah aku diterima, please deh. Buset, bener-bener lagu lu. Rontok, Bang. Ya gua sorry, gua saking Tulang gua keenakan. rontok, Bang. Atuh, gimana sih? Saking keenakannya gua denger lagu lu. Bang. Bener-bener dah lu. Gua sampai kagak kerasa dorong lu. Aduh, Bang, duit ribuan gua mah jatuh, Bang. Ambil, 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 ambil. Aduh, si abang mah. Gua saking Habis anunya gua. kubonya denger lagu lu, hebat dah lu, bener-bener dah. Enakan kan, Bang? Enak. Ya mudah-mudahan aja si ibunya bisa diterima lu. Oh gitu ya, Bang. Iya, iya di Bang. salon ya. Ya, cuman gue sih nggak bisa ini ya, Iya, nggak Bang. bisa ngejamin lu masuk apa enggaknya. Nanti gue obrolin dulu Iya, Bang. sama Neng Sakila, Iya, Bang. ya. Ntar gue obrolin dulu. Iya, Bang. Mudah-mudahan aja diterima lu. Nah, Iya, Bang. sekarang lu bisa acting nggak? Acting. Iya, Acting bagaimana tuh, Bang? acting main video tuh. Oh, Bang, video. Heeh. Ntar gue kenalin sama sutradaranya. Oh, gitu ya, Bang. Iya. Nah, kalau lu bisa, Iya, Bang. ntar sore yuk kita ke rumahnya. Oh, ke rumah sutradara gitu, Bang. Iya. Cuman ya biasa dah. Lo rayu sama musik lo, Oh, arangin begitu. lagi maksudnya. Emang bosnya siapa namanya, Bang? Bukannya bos, sutradara. Oh, sutradara, Bang. Lu tahu nggak sutradara? Tahu, Bang. Iya, dia. Ya, Sutradara. Lu rayu tuh pakai itu lagu lu arangin lagi ya. Oh, gitu. Iya, lagunya. Tapi kalau gua diajak syuting, gua nggak mau main film panas, Bang. Ah, Ya elah bukannya gua takut. Gua kan wanita Film. baik-baik, Bang. Iya, ya paling disiram sama air mendidih lu. Ah, jangan begitu, Bang. Lu coba lu ciptain lagunya buat dia. Kita rayu. Oh, Siapa gitu. tahu lu diterima. Oh, iya Bang ya. Lah, iya, kan lu bisa nyiptain. Bisa aja, Bang, masalah lagu mah. Ya coba. Emang siapa namanya, Bang? Lu pengen tahu namanya? Iya, Bang. Bang Samgoban. Oh, Samgoban. Ya udah, lu karangin langsung. Oh, begitu ya, Bang. Iya. Tapi kan dipikirin dulu, Bang, lagu mah. Ya coba dah lu pikirin dulu dah. Iya. Gue pengen denger nih. Kan kita enak kalau lu bisa ngerayu dari lagu. Nah, gitu ya bang. Mudah-mudahan diterima lu. Oh gitu, diterima bang. Iya. Main film gitu bang ya. Lah iya. Lu ngerti nggak film apaan? Filmnya Nggak tahu bang film apa. Buat di YouTube. Oh buat di YouTube bang. Iya. Lu punya HP kan? Ada HP mah, cuman masih di rumah lo ditinggal bang. Nah, ntar lu pulang nih lu. Iya bang. Lu lihat tuh channel Samgoban. Oh gitu ya bang, ada di Iya, situ ya. ada Samgoban channel itu. Oh, sama Goban channel. Iya. Cuman ntar saya cari dulu di rumah bang. Ya udah, lu nun tuh karangin tuh lagunya tuh. Iya bang, tenang aja bang. Gua Sam pengen Goban denger. ya bang. Iya. Oh iya bisa bang bisa. Coba dah gua dengerin dah. Bentar ya bang ya. Ini gua setel dulu bang nih. Iya dah. Kayaknya palas nih gitar gua bang. Buset, lu nyetemnya begitu lagi. Nih bang. Buset deh. Nah udah nih bang. Nah, Ya udah, Bagus, kalau udah Bang. bagus mah. Cuma nyetemnya digebrak begitu. emang begini bang. Ampun dah. Nih bang, lu dengerin bang. Iya, gua Ini lagu buat sutradara nih, buat Bang Sam Goban. Iya, coba Pokoknya saya nyanyiin bang. nyanyiin dah situ. Iya. Dengerin bang. Gua dengerin. Ntar bang ya. Iya. Yang ini untuk Abang Sam Goban. Ajak aku dong main YouTube-YouTubean. Banyak yang nonton, itu harapan. Kita bisa jadi jutawan. Komisi, komisi. Tuh bang, ya ampun, gua sampai ngelewang lagi. Aduh, duduk, duduk. Habis ya badan gua bang. Gua bener dah. Gua saking salutnya, saking ininya gua. Belum sama kerja lu. udah ringsek bang badan gua. Pasti lu diterima dah lu. Emang lu bagusnya di sini dah. Aduh, mantep kan, dah. Bang? Mantep dah lu. Sukses lu supaya bisa jadi lu pemain YouTube lu Iya, nanti. Bang. Ya, Mudah-mudahan tuh YouTube diterima pada bang. ngampar tuh. Iya bang, jatuh Tuh, lagi aja pada bang. jatuh, iya. Saya dikeprak terus bang. Gua saking kagumnya denger ciptaan karangan lu. Bagus ya bang ya. Bagus. Bagus. Mudah-mudahan terima sama Bang Sanggoban ya. Iya, bang. Karena lu keunikan lu Oh, gitu bang. lucu. Ya. Iya. Mudah-mudahan nih Bang Sanggoban. Cuman ntar sore ya, gua inin dulu nih Bang Sanggobannya ya. Iya boleh bang, saya tunggu bang. Iya, gua telepon dulu. Iya. Iya. Mudah-mudahan aja diterima. Iya, Siapa tahu kalau diterima mah iya bang. lu juga nggak capek, nggak keliling ke sono ke sini. Iya, saya capek bang. Gitu. Pada bawang badan bang. Iya. Cuman gua sorry banget itu tadi ya, gua saking kagumnya lu sampai nyungsep. Apa-apa bang, saya jadi kaget bang. Iya, aduh, saking enak itu denger lagu gua. Ini lu udah dapet berapa duit ini? Ah, iya, tadi dapat 26.700 bang. Lah, itu ada 700 ya? Iya makanya bang, tanggung banget bang. Iya, lu terimain aja. Mau sedikit, mau banyak, terimain. Iya gitu bang. Ya, gitu. Sekarang lu mau kemana ini? Nah, saya mau ya berangkat lagi bang. Berangkat lagi, keliling lagi. Udah karena udah sore, saya mau ke pasar malam bang. Oh, Gitu. iya dah lu hati-hati dah ya. Iya. Cuman ntar Bang Sanggobannya gua hubungin dulu ya. Iya. Lu ntar lu datang aja dah ke rumah dah main dah. Iya. Lu ntar tanya dah rumah Bang Mater lu tahu pasti dah. Iya bang, nanti saya Orang-orang, nanya-nanya iya, sama orang bang. Ya. Gitu. Ya udah gitu aja ya bang ya. Iya, heeh. Saya mau pulang dulu nih. Iya. Gua juga banyak terima kasih ini ya. Sama-sama, Gua Bang. ditemenin. Ya, besok gua cari rumah lu ya bang. Ya lu datang aja ke rumah, lu nanya di depan situ. Iya begitu aja ya bang. Iya, dah. Permisi dulu ya. Udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Banyak yang Hati-hati lu ya. bilang ayah Saskia Gotik. Ada geledek menyambar-nyambar.